Mercado Libre suma envíos aéreos. Desde mayo llega más rápido a Ushuaia, Bariloche, Neuquén y Trelew con entregas en 48 horas. Es decir, van a mover entre 15.000 y 16.000 paquetes al día. Es la primera vez que lo hace a esta escala en el país. Combina vuelos de aerolíneas argentinas y cargueros dedicados. Pensemos cómo lo logró. Hizo una fuerte inversión en logística, copió el modelo que ya usa en Brasil y México y cerró alianzas estratégicas con aerolíneas argentinas para reservar bodega en vuelos comerciales y usar cargueros exclusivos. Esto es federalizar el comercio, es decir, que el sur también tenga entregas rápidas. ¿Y vos ya lo usaste? Comentanos.